Lila Beyaz Oto Yıkama'dan merhaba. Oto yıkama sektöründe yeni bir çağa başlattım. Kendi geliştirdiğim ürün ile 3 işlemi aynı anda tek seferde yorucusuz çıkartıyorum. Bir torpido parlatma. Eskiden bezle süngerle yapardık. Buna son. El yorulmasına, toz kaldı derdine, el girmedi derdine son. 2. Parfüm sıkma derdine son. Ürün parfümlüdür. 3. Lastikleri fırçayla parlatma derdine son. Ürünü öyle bir geliştirdim ki boya tabancasıyla kolayca sıkılarak aracı 3-5 dakikada işlemi tamam. Ayrıca camlarda silinebilir, cilde zarar vermez, kumaşa, deriye zarar vermez. Plastik yenileyici özelliği mevcut, haftalarca parlaklığını korur. Fabrikadan yeni çıkmış gibi görüntü verir, yağlı bırakmaz. Not belirtmek isterim ki kendiniz normal torpido parlasını boya tabancasına koyup sıkmayı denemeyiz. Çünkü yağlı bırakır ve camları saatlerce silmek zorunda kalabilirsiniz. Oto yıkamacıların vazgeçilmez bir ürünü olacak ve şu anda dünyada tektir. Geliştirdiğim bu ürünün satışı için sponsor desteğine ve patent desteğine ihtiyacım vardır.